Tuni July date 1 jingkah in kaloinun in vel a papa ahin mu in, hichun thanom tah a ahin bol ta lhon in, aban in cha in papa ho ga veu te. Ahoi thei mama e. Chulai ho pa am ga ve le leu tin. Chulai hon pa khat aum in. Tua bon hon ga veu te. Tukum a pa vang hi ningkum langa sanga apa vang hi alhom in, hijongle ahoi thei e. Ban ei chan a veu te. Apa pa na alom lom in apa in, tam vang chu tam pon. Hijongle ahoi thei e. Aval set set in, angou set set in. Kaloinu akipah behseh in. Tukum a dinga papa kamu uva abona masat pen ahi nalai. Chulai in papi khat ana um in, pa vang pa lha nai pon, amum nalai in. Hijongle kikoi a le ga kihei mil kit ding ahi chun ahin botdoh tai. Adang um nalai am ga veu te, chulanga jong um nalai in. Apa vang chu tam lou ahi, hijongle ahoi thei in vet nom in. Ahoi e, angou set e. Ahoi e. Ahoi mama in, papa abol jing ho chun het diu ahin. Papa imu le koimacha akipah lou um poi. Keiho jong tukum a dinga apana muna kamu nau masat pen hin, chomkhat jouvin chulanga jong tamtah aga mu kit in. Tu jingkah chu papa ama kona tamtah kabol ahi. Chulai lah hi tam mong mong, ajo apa sanga. Papa mu chu thanop dan dan chu. Ahoi e. Kanun jong ahin bot in. Papa bol thanom chi ho ne ni neo na. Chong ko lhon pit pet jing e. Ajo langa chu kong green a kikoi hin, tua hi red a kikoi. Ajo le kikoi khom na boncha in vet khom diu ahi. Tua hi bol lai tah hon ahin. Chulai vang tam mong mong e. Thanop mong mong e, ave jousen. Video hi bula kona chaichan na ve uvin lang. Papa nabol khau le kabot kha hin tiuvin lang. Abot kha lou hon jong thanom tah in hin ve uvin. Keiho a dinga jong tukum a dinga first time hi. Ahoi mong mong e. Len tah tah vang chu hipoi jongle papa hi ahing set set in. Ana pah val jong ahipon. Ahung pah doh le kaloinun gamu a kahin kibol pei pei u hi. Na kap suh lou ho na, na kap cha. Tu jingkah a papa ibol nau video chomcha ga bol thei chan u chan chu hitante. Ave jousen nikho pha.